być chwalony. A Jezus Chrystus. Myśmy holce. Dość tych nieważności czas zu fenki, a tych nie mamy. Dodla swój dzień tu. Chcemy wam mianujcy grandiozną ideę przedstawić, jak możemy serbstwo wukować. Prynna asocjacja, któraś ma cudzy a turyści w Serbach, sowieso księżerio a truszki. A tych dzień a wienie. Hej, dort chcemy zadziwać. Serbskich młodostnych za rycz a kulturu, za so zaorić a tradycje pistować. Z mnohich przepytwaniu a sledzeniu je wyszło, że są czynne brachy młodziny, główna przyczyna za spadowace liczby. Tak pożadamy sobie wasze spichowanie. Ksenia, zobaczno. O, wodacie proszę, nasza idea kuwanskie dny w domie wiesowych chodzinków w Radoszczecach. Równie tak, z naszej ideą chcemy my krasne nałożki podbierać, a ladają na nas przychód. Nowe serbskie słowy tworzyć, a liczbu serbskich młodostnych zaso powyższyć. Wypraszycie so, jak ma to odbierzeć, a do czego mają się poprom tu te fenki inwestować. Nasze kuwanskie dny obsahują dodal sledowace workshopy, na przykład workout za drużki, jak niesu Marku sama do Różanta, warić kwasną poliwku z Tomaszem, jak szanusy hasku z sekeru. My so tak księżerio mamy workshopy za tun ranu serbsku ricz workout. Jak wutraju wulki piatk bez piwa, jak namakam bucz do cyrkwy. Równie tak, wieso mamy też splaje przesahać program przygotowany, tu co wieso też cyle wokół nałożka jutro werci. Wuducze jeko, a rełanskie hodzinki cyle w zmysle. Jednej ruce hanku. Oj, rycyka. Hej, Za drużki mamy też jeszcze workshop, jak so sama wuslykam. cyle ważne. Dyso, tute kuwanskie dny nam radza, mamy za tydzienne manżelskie seminar przygotowane. Abo za leto, jak by było z jak so serbscy łożeniu. Abo za 2 lecie, jak so serbscy dzielu gutla Ja by prawa, to je dość. Zapłać by haczo brozę. Miejcie so, smejcie so.